Mat ar jeu tudoù digemer mat 'ba'n taol-lagad. D'ar maek e yimp d'ober un tamm tro betek Kemperle lec'h ma vez desket kontadennoù e yezh ar vro, e brezhoneg, ha deskiñ dibuniñ nevez. Met da gomañs taolomp ur sell war ar c'heleier berr-ha-berr. Adal benac'h hag e-pad ur miz e vo dihunet un dro d'ur bagañ war penn ermetrad rak ur rouedañ stlej pesketat e pleg-mor Gwaskogn, tri-c'hant lestr bennak e Frañs a-bezh. Ur feson efedus da warantiñ un delfined eus ar skiantourion. Un hanter nebeutoc'h a vorviled zo bet tapet ur gouiañ paset eit ar bleadoù e-raok ma vehe cheret ur pesketaer. Digollet vo ar besketaerion get ar gouarnamant. Frouezh re vihan, legumaj tort, pal Finisterrest a zo gwerzhañ marc'hamatoc'h ar boued-mañ evit ma ne vefe ket taolet war boubelenn. Met kudennoù teñzorierezh a zo gant ar stal. Divizet eo bet gant lez-varn Koñvers Brest lakaat anezhañ dindan adreizhadur barnerezhel. Bet krouet pemp ploaz zo 'ba Kastell-Paol e vez gwerzhet ar paneroù e Breizh a-bezh ha betek Pariz. Gortozet e vez bremañ diviz ar justis. Treuzkaset e vez sonerezh ha dañsoù Breizh dibaoe pell zo. Evit ar c'hontadennoù eo un afer all avat. 'Ba Kemperle gant Ti ar Vro e vez desket kontadennoù ar c'horn-bro ha dont a ra tud. Hey, pst, pst. Hey, pizoaz, pizoaz. Mais Périgny, mais ocus bazar aze dait de, de... Abaoe kantvechoù e vez kontet istorioù gant an dud. Marvailhoù, fablennoù pe istorioù bihan a zo bet treuzkaset a-dreuz an amzer. Alors, oh, ma ket soñj oa ken pounner-se ha ken kalet paotr bin, hein. Bon, ba michañs vo un dra bennak da zebriñ neuze, hein. Ha setu, hag neuze oa aet da gêr, ha oa e wreg oa ba gêr just, hein, puis setu n'eo ket ur roñfled, n'eo ket barrek da geginañ, a faota dezhe kaout ur vaouez ba gêr. Ah bon, c'est vrai. Ar re-se zo mo kozh, hein. Ah ya, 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 setu. Evit kenderc'hel an hengoun e vez aozet emgavioù kontadennoù bep miz gant Ti ar Vro Kemperle. Margot a zesk brezhoneg abaoe nebeut mizioù. Deuet eo da gemer perzh evit ar wech kentañ. Me 'm eus choazet ar kontadenn d'ar Rog hag al Louarn 'blam e oa bihan un tamm, enfin berr ha aes da kontañ neuze. Pour Keskatel eus an tout, en em dreuzfeurmiñ penn-da-benn he c'horf a skantennoù hag he fenn hag he daoulagad. Met petra c'hoarvez ganin? Evit ar yezh, se zo un dra dispar. Deskiñ ur gontadenn dre eñvor, bon, evit kregiñ mont a ra, met evit sevel traoù luzietoc'h hag a vefe naturel, ret eo an traoù war ar prim, ret d'an traoù dont eus ar galon hag ret eo bezañ en e vleud da vat gant ar yezh. Savetet oa bete Breizh an dañsoù hag ar sonerezh met pas kement-se ar rontadennoù. Seurt emgavioù a zo pouezus-kenañ evit gwareziñ ar glad-mañ. Evit Fanny Chauffin e vefe diskoulmoù aes da lakaat e pleustr evit treuzkas plijadur ar rontañ. 10 000 euro bep bloaz evit kaout ur c'honter e pep klas e Kemperle e vefe ur sapre a-raokadenn hag e brezhoneg eo un doare ivez da c'houzout live ar vugale. Bugale divyezhek, bugale a oar ar brezhoneg, a oar selaou an istor, kompren an istor hag adlavarout an istor d'ur mignon pe d'ar familh da noz. Aze, pa vez graet se, e, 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 c'houned, e gouned an taol hag ez eus moaien da zreuzkas ur bern istorioù. Ar ronkour gant ar bobl zo bet krouet justamant evit lakaat war-wel ar glad dre gomz. Emgavioù bro a vo aozet adalek miz Genver betek penn-kentañ miz Ebrel. Klask a raer konterien, kanerien ha sonerien e pep korn Breizh. Ma deut en-dro!